Lasi non neli nanglitum aphan ajo aphan nangkok alamthe, mate laso press media meeting kani nangkok alamthe abangke, alamthepi abangke lahenlo. Arnisi 19 arni, laso chiklo lo August, APHLC klembangphu atum ladak Jaipong, mate Langhin ahavar Jaipong along, effigy burning, ilitum kachinghon ai CM Doctor Tuliram Ronghang abidi, alanglitum neli kai alamthe aputhaksi nelitum Mondol Committee ahin pen press media inglo. Lasi laso alamthe aputhak labangso effigy burning alanglitum extremely keklemdet ajoine pen nelitum alanglitum aphan condemn pilo, nelitum alanglitum aphan ning ke-oi hisap pen alanglitum aphan condemn pilo. Lasi alamthepi abangke alanglitum labangso effigy burning Karbi arong latang ateng pen pulo tangte, ladak chelangnopik an alam itumsi alang laso akam keklem. Pini lapu sokpun arhep lo lapu me kaidut, kopine picture me kaidut, labang nelitum ahin pen thang ito thang ito. Bangke laso angdeng abangke nelitum ahin pen alanglitum aphan la-ansi mane ning oilo, je Karbi aron atang ateng pensi alangtum Doctor Tuliram Ronghang aphan nelitum ahin pen mane, mate BJP asong atum alang aphan kecho si nelitum kemathalo, alangtum vote pivek pensi pahai ko. Lasi la-an nangklempi abangke nelitum ninglo, lasi alangtum aphan pinrem lo, laso chot. Lapen ke alanglitum labangso effigy burning mate me keplong asai keklem abangke bikhek koi kelongde aputhak alamsi alangtum ning chepapung. Laso ning chepapung ajoine pensi je bang akhei aphan longde aputhak pidet. Konane Bihari, konane akhei aphan, konane aputhak pidet. Laso alam abangke false and baseless pusi neli pen puji. Lasi lahai abangke athe ilitum Tuliram Ronghang sir ningjelo je 1951, 1952 laso apakhinda a-Karbi, mate laso tribal akhei atum dak Karbi Anglong along kedo tang atum aphansi labangso me odi patta, labangso patta piji pu abangke ilong chot kalilo, long ni chot long kalilo, along tin amei meeting along sitame alangli abangke ningje pon daklo. Lapen ke akehai J I Kathar, APHLC president sitame social media along ta theklonglo nelitum, je J I Kathar kaningje sitame je 1951, 52 labangso kevang akhei atum aphan abangke patta pinangpo pu abangke Doctor Tuliram Ronghang along alangli sitame ke kachedondun angthek sitame social media along nelitum theklong-etlo. Laso aphi pusitame dak Jaipong along, dak Langhin along kedo Karbi atum abangke kopi akematha pensi je Doctor Tuliram chokche, Doctor Tuliram Ronghang ke chokche, laso ajoinesi Karbi aron atang ateng pen alanglitum Doctor Tuliram Ronghang aphan labangso mephi mekai abangke nelitum pinremlo, lapen ke alanglitum labangso abangke chokche, lapen mo kevangji arni an any APHLC a-program lahai effigy burning tahai tahai abangke nanglitum rethink, nanglitum chematha, chekobirsi netum chokchedetlo, kuman chekobir thek pulote chekobirlo, laso abangke netum ahin pen kachini abangke lahelo. Lapen ke longle patta kipi abangke lake isi adim abangke Karbi Anglong Autonomous Council isi a-bylaw do. Tangte nelitum EM Bilimohon Khaklari sir abang kachingkilo. Isi aron do, halaso aron ateng pensi jitu bang akhei aphan, ba Karbi akhei aphan, ba tribal akhei aphan, indigenous Karbi, sorry, tribes aphan patta pinangji, pinangne abangke hala Karbi Anglong Autonomous Council a-bylaw aron ateng pensi haladak ingsaipo. Lasi kadokave akorte, kadokave NGO atum aphan sitame lasi chiningri. Lapen ke Sonia Lama do lahenlo, jitu Upper Salabor along, ba Salabor a-reserve along, dak aphansi nanglitum media akorte atum aphan sitame neli ahin pen nanglitum aphan suri suri akardom pajirlo. Nanglitum aduta kelong pen la nelitum along nangchetong pen. Lasi non nelitum ladak kachingrum nangkok abangke, mo alangli Rongpi sir ta thanlo, kedamtang 19 arni, Paipai 19 arni alanglitum ladak Jaipong ahithi along effigy burning bilo. Laso akeklem abang nelitum ining dokdundedet. Ining kipung ta dokok, athema nelitum BJP atum abangke nelitum arichul Doctor Tuliram Ronghang kehai. Lasi halaso nelitum arichul aphan Labangso amephi nangkaipi abang ke nelitum ning dukpiklo. Lasi laso ning keduk pensi nelitum Langhin Mondol Committee ahoi pen nelitum laso program denglo, alanglitum aphan ako reply pithu nangji pusi pini nanglitum aphan nangchohanglo. Lasi halaso arni keklem abang ining kedokde abang ke lalo, ilitum Karbi Honghari aron atang pen alanglitum klemdet. Pine asok pun Herbert Bove ma kopine a-poster kaichok abang nelitum lapu-an kipudunji alam ave. Sitame halaso arni abang ke alanglitum tar pen thui pamesi ladak Jaipong ahithi along an vansi ladak me keplong asai si alanglitum klemdet. Lasi alanglitum aphan neli choningrilo, nanglitum social media ahoi pen, je penap penapdik angbong Jaipong abojar ingthirjin along nanglitum bangso asai langno keklem apot nanglitum chepangthir serak noi pusi nelitum Langhin Mondol Committee mate Langhin constituency kedo BJP arat atum an alanglitum aphan choningrilo. Athema ladak ke ingthirjin adim alanglitum vanlo Lokhon Bey arong pen ladak Jaipong bojar an. Halaso arni ke kopine huni kanti puta ave. Sitame alanglitum abang ke ladak huni kanti nangpikok abangsi nelitum thekdam longlong. Lasi bangso huni kanti keklem abang nanglitum pini penap angbong nanglitum chi-udhar serak nangpo, chiklem serak nangpo pusi alanglitum aphan choningrilo. Lapen longle apatta alam, longle apatta alam pusitame alanglitum bikhekkoi ke la longle apatta alam pensi aning kipung pensi alanglitum bangso keklem pusi alanglitum chepaklanglo. Sitame ilitum kachinghon akehai Doctor Tuliram Ronghang ke mei meeting along alongtin pusitame thanver je longle apatta kipiji abang ke 1951 pen 52 laso aphrang kevang atum aphansi longle apatta kipiji pu. Lake ningjedak. Ante lake J I Kathar ta chedondunlo ke, akhai J I Kathar ta. Ansi alang ta press meet chipilo je 1951 52 aphrang kevang atum aphan longle apatta piji pu abang ke nelitum APHLC ahin pen ta chedondunlo pu alanglitum chiningjelo ke. Ante ningjedet aphi kopisi alanglitum kaman pithulang ladak constituency tin along ta feasible ningje nai pu alam. Ako longle apatta kipi abang ke 1 lakh ta soselo nelitum BJP a-government pen. Akejoi pen, purthimi akemang pen 1 lakh ta soselo nelitum BJP a-government pen kedengpon. Sitame non kevang selang sitame tribal atum aphan abang ke patta abang ke akejoi pensi piponbom. Lason thakthaksi ningkan 70 sose ladak Langhin constituency along Selabor a-reserve do, Central Reserve. Labangso a-reserve ke ningkan 70 soselo ladak arat atum de-reserve nangkuri pinangji pu kachesong abang ke. Sitame asorkar ke vangbomlo, dambomlo sitame anut kaprek asorkar abang ke bangso a-reserve nelitum aphan nangkripi un-e. Si alangliphan suri suri akardom pajirlo, kachoruji alamthe masi longthekthedetlo CM sir akhai aphan. Non BJP government kedobom akehai Doctor Tuliram Ronghang kechariponbom, Team Karbi Anglong kecharibom ahutsi nelitum Selabor a-reserve pen abang ke nelitum jokponlo. Na 18 arnisi nelitum aphan land title certificate nangpiponlo. Karbi Anglong Autonomous Council pen, DC office pen, lapente Team Karbi Anglong cherapetsi nelitum aphan ladak land title certificate ke bang 2551 aphai do. Ante ladak ke komane a-Bongali a-Bihari lapu ta avelo ke. Ladak ke sob tribal amonit isi lo. Tiwa dolo, Karbi dolo, Boro dolo. Ladak hala kaprek ajati atum do, sitame halatum aphan abang ke non ta nelitum, ilitum kachinghon Doctor Tuliram Ronghang akehai abang patta piponpi ke. Check dam tame alanglitum DC office, APHLC chum chongsi kopine aning ke phoke dolang pulo tangte alanglitum check pon, check dam tame. Sitame ladak non apatta kipipon ta party alam plakple ke, ilitum kachinghon Doctor Tuliram Ronghang akehai ke. Party alam plakple. Ladak kadokave arat aphansi pilaplo. Komane ke APHLC ta dolo, komane ke Congress ta dolo, komane ke BJP ta dolo. Sitame lahai party alam pupe pin pensi ladak nelitum Langhin along kedodun a-Karbi atum aphan nangkachinghon pensi alangli reserve nangkripi ko. Lasi suri suri akardom mate akechoro le pajir sitame kechoroji alam masi longthekthe. Ningkan 70 pen kachesong a-reserve nangkripi. Lason thakthaksi along kaprek kaprek along sitame Karbi aphai ke-ongdung a-reserve along abang ke non ta reserve piponbompo alangli chipulo ke. Si Hemprek kachesong abang ke alanglitum chesonglo, labang nelitum ta chedondun. Nelitum BJP atum ta Hemprek nening hanghe lapu kali ke. Hemprek ta hangponbomlonang. Sitame Hemprek longle aphrang sitame kachingthur asai ta klemponbom nangji pu ilitum kachinghon Doctor Tuliram Ronghang akehai ningjeponbomlo. Langhin along ke ilitum kedodun prong ke bang 6000 baksi do Karbi ke. Bang akhai atum loksi 19,000 above do. Sitame ilitum akhai aphan nangkachinghon ilitum akhei rengdun nangji pusi EM ke jenema Boro akhei atum dolo. Tame VDC chairman sitame ilitum Karbi aphan nangpilo ke. Kiron Tokbi aphan nangtoilo ke ante ilitum Karbi akhei aphan kachelang nangji aphan. Akehai Kiron Tokbi sitame kevang pen ilitum Jaipong arat mate dak Langhin kedo prong Karbi aphan kopilo ilitum aphan nangkelangle kedo lang. Alangli nangkele pen ilitum akopai kelanglo, lang kethe ta pholoklo. Alangli jo par thang, jo pangthang amek jangje pen CM sir along pen damsi ilitum Jaipong ladak kesung keboi kepho atum aphan alangli nangrap ponlo. Lason thakthaksi Jaipong along kachingthur asai sitame alangli chairman akehai sitame vanbomlo ke. Ante ladak ke ilitum aphan CM sir akanghon si nangketoilo. Karbi akhei atum pachingthur dolo nangpo. Ilitum Karbi akhei atum kopi pulo chinghon thekthedet. Lasi non la APHLC along keklem atum, a-leaders atum sitame nanglitum ta vangnon, klem rappelo nang, dam rappelo nang, hemprek ta ilitum ladak BJP along pen do pen ilitum hangpon rappelo nang, development ta ilitum chodengdun rappelo nang. Ilitum kecharli amo sitame paphrangdun nangji do-olang. Ilitum Langhin along ke kaita paphidun hu. Kepaphi akhei, lasi laso kepaphi akhei kepaphrangdun nangji pulo tangte nanglitum Congress along kedo atum, APHLC along kedo atum sitame vangnon, klem rappelo nang, dam rappelo nang. Ilitum kachinghon CM sir nangkejapon along ilitum klemdun rappelo pulo tangte ilitum akemang chun. Lasi lapu-an pen thansi neli lamthe ington iklo kalo. Reserve dolo. Halaso reserve ta non re-reserve bonaisi non abangke hadak quota kepiji aphan Karbi Anglong Autonomous Council chesiklo lapen arnisi pi-etlo, center along, center bojar along kisuman atum aphan pi-etlo, opening-etlo. Lasi haladak sitame thekdaklo. Je haladak sitame tribal atum aphansi quota kepi. Dak Boro dolo, ladak Karbi dolo, haladak akhei atum aphan, hadak Adivasi akhei aphan abangke tribal akhei kali pusi non ako observation koklo. Lasi lason lo pulote thekdaklo. Karbi akhei aphansi kachinghon, lake Karbi akhei aphansi alangli Doctor Tuliram Ronghang lapen Team Karbi Anglong labangso BJP atum kematha abang lahenlo. Lasi APHLC atum jong hele cheparo ka pusitame konane BJP murdabad nane Tuliram Ronghang murdabad ta lake isi baseless alam, lake na alanglitum aning matha chot alam. Lasi nanglitum media ahin hoi pen neli nanglitum aphan choningri abang lahenlo. Lasi lahai extremely aron atang ke ilitum angbong klemkledet si keme. Jongsi nanglitum klembom pulo tangte nelitum Langhin a-Karbi atum, Langhin BJP along kedo prong a-Karbi atum, nelitum aron ateng pen mo ke mo law and order aron sitame nelitum chingkir dam nangkok ta. Jongsi nanglitum jongsi la-an extremely klembom bambom pulo tangte neli ladak ilitum Jaipong ahavar along, Langhin along ahavar along BJP atum akematha abangke kaita nelitum chingthur nangji, kaita advance nangji, kaita rengdok rengni dolong nangji pusi nelitum kematha. Puvoiphit sitame nanglitum mate la ilitum klemrappet, la APHLC akedar atum, a-leaders atum, nanglitum kaike sitame emotional, laso keklem abangke nanglitum thing noi, nanglitum puthot chikubir noi, kevangji an arni abangke emotional laso type abangke nanglitum klemkledet nangji aphansi neli ahin pen nanglitum aphan kechoningri abangke lahenlo. Lasi development along nangtum ta bidi suri nangpidunnon, non kevangji la September si kota Youth Festival, dak Zonal Karbi Youth Festival doji, halaso apor lo ta nanglitum aphan appeal lo, nanglitum aphan choningrilo, nanglitum kamjam pen chenglok dak nangcherapdun nangji aphan nanglitum aphan choningri. Lasi neli ahin pen la pini nangtum media along la-an than pensi neli lam si sami pen koklo. Lasi choklo kalong.